Chicos, bienvenidos a mi canal. ¿Qué tal estáis? Estamos en un nuevo video. Bueno, este video se trata de que tenemos que sobrevivir a muchas cosas y desastres naturales. Y todo eso. Entonces, ahora vamos a esperar que cargue esto. No, porque después mis videos explotan. Tío, ¿qué pasó ahí? ¿Qué pasó ahí, tío? Bueno, voy a subirle el volumen. Tío, qué raro. Qué raro suena, pero bueno. Este es un suscriptor, creo. Sí, totalmente sí es un suscriptor. Dice que el salto más comparado con Bob Esponja. Mentira. Bueno, ya voy a dejar la pendejada. Y voy a grabar. Dios, quita. Tío, que me caigo. Déjenme. Soy un youtuber. Pendejos. Me cago en todo, tío. Creo que ya no van a haber escaleras. Estoy seguro que no van a haber escaleras cuando lleguemos hasta arriba. No, creo que sí van a ver. Tío, ¿qué pasó? ¿Qué pasó, tío? ¿Quién es un suscriptor? Los que se me pongan acá son suscriptores. Bueno, obviamente mi canal es nuevo, así que casi nadie me conoce. Así que vamos. Yo no sé cómo quitar esto. Me cago. Madre mía. Sí, un perrito, tío. Mi perrito, ¿qué le pasó? Ah, que me lo tengo que equipar y no me lo equipé. No sé qué. A la base policial. Una computadora dice desastre demo. ¿Qué? Creo que dice desastre demo. ¿No será que estamos jugando una demo en Roblox o qué pedo? Voy a poner en primera persona. Tío, no es un terremoto, güey. ¡Ayuda! ¡Corre por sus vidas! Tengo que correr. Tío, hasta la computadora ya... Las computadoras se partieron enseguida. Ya nadie va a ver mis videos. ¡No, tío! ¡Oh! ¿Qué fue eso?
¿Qué fue eso? ¡Oh! ¡Madre mía, Willy! Esto se está cayendo. Tantos años de trabajo, días de trabajo, que miren, pasa esto. Holy shit, que es un dragón, madre mía, Willy, madre mía, Willy. Me voy a poner en primera persona para ver. ¡Tío! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Vamos a ver quién sobrevivió. Sí. Vamos a ver qué más hay en el juego. Vamos a investigar. Vamos a ver quién es mi suscriptor. Tan, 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 tan. Me voy a meter a una tienda de campaña. Al que se meta conmigo es un... No, tío, aquí nadie es suscriptor mío ni suscriptora. No, tío. No, el cielo azul. No, eso no es azul. Ay, estoy nervioso, güey. Vamos a... Tío, ¿qué pasó? Las casas, güeyes. Tío, que el piso está caliente. Está ardiendo. ¡Ah! ¡Madre mía, pendejo! ¡Ah! ¡No, tío! ¡No! ¿Qué me hago? Me hago chorizo. No, tío, ¿qué pasó? ¿Qué pasa, güey? Ya. Chicos, aquí volvemos. Tuve un pequeño problema, pero ya lo arreglé. Vamos a ver que está... Ahí. Oh, tío. Ahí todo se está destruyendo. Hay una masacre en Texas. Mentira. No hay ninguna masacre, pero eso sí es una masacre. Vamos a subirnos aquí. Mientras vas a subirnos acá. No puedo. Ya ven. Chicos, bueno, aquí estamos de vuelta. Tuve que hacer un pequeño corte. Tío, ¿qué pasó? ¿Qué pasó, güey? ¿Qué pasa? Tío, no, lol. Ayúdame. Ayuda. No se puede hacer, güey. Holy shit. No, güey. No. Me asó. Bueno, chicos, me voy a despedir porque ya el video va a llevar 9 minutos ya. ¿Qué es esto, güey? Déjenme reiniciar. No, güey, mi personaje, ¿qué le pasó? Me muero. Bueno, chicos, me voy a despedir. La calabaza se puede mover. Eso no lo sabía. Pero bueno, aquí dice RIP. No sé por qué. Bueno, el símbolo de la muerte. Obviamente es un cementerio. Debe decir eso. Así que hasta aquí me despido. Así que adiós.